घुसपैठिए हैं, अवैध रूप से रह रहे हैं, बिना वैध डॉक्यूमेंट के रह रहे हैं, उन सब के खिलाफ लगातार कार्यवाही हो रही है। आने वाले समय में और उसको सुव्यवस्थित ढंग से चलाने का काम करेंगे। Hai kulumpi ka taute buksono tini ang hai noroni Dipok Entertainment YouTube channel taute buksong tini hai phajapi ko noroni thani nang kugui tomani desh bidesh ni kok no tuyoi taute buksong ambu jora komba noroni bagoi video rok tubui maya bisi kobang khayoi kok to sajnai tongo kobang manu noroni thani kok to marok khobor kaham nok okhori tongo desh dunia ni Pakistan America Bartha kotor Bangladesh obo hai Chin tei Russia oma jagao tau sin India ni borok hangui joto digenu bowa hai khainai tam hai khainai kok chaple mani meeting by meeting hai kai tabuk norok to kobama ani comment section rogo je sapai mani Bangladesh rokno kisa sikka dinan nango o jorao Bangladesh rok belai khenu ulta kok sai tongkha belai khenu Bartha kotno dom kiri hori tongo India no dom kiri tongo obo hai media channel YouTube channel chalunai rok Bangladesh ni kobama sini Bartha kotno belai khai dom kiri mani taute busong abo norok bunukha joto nukha comments rogo ang bunukha norok je ano samani Bangladesh ni bagai video seramdi hinui aboni bagai tini Bangladesh ni kok rono Modi sarkar buwan su kana taute busong o Modi sarkar wan su goi tabu Bangladesh no pura chesta khai tongo destroy khaina ni bagoi musaya buthari ni bagoi Bangladesh no ani khanoi riawoi jotono kutniti himan norok saiman na kuno gulli baratung yaoi juddo sara oi borno saya mairum makha kuroi kitum chikitum kuri khai buthan ni kaisa sorojanto plan khaimani abo ang saya taute buksong Bangladesh ni media channel no tabuk je sinai nudai jai ni sikito educated person ronu kok samani okay main kai ano ni tabuk je sarkar kotala su painai Mohammad Dr. Yunus simani bo belai khai India ni birudi bo saimeya je India ro borono Pakistan be juddo khayoi separate khayoi Bangladesh ramoi mani kento o Yunus nayu Pakistan bai no toisa borok milinani oboni bagoi tabuk Yunus no bu sikka renani kaisa sarkar mui tongkha kai India je busuk borono chubai tong Bangladesh no chubai tong abo Yunus bo sia tabuk sinai turuk angkai nobar kutung ro honai India hasong nini Bangladesh no phiogia obo hai belai khenu koktoma kotor Bangladesh ni phai tongo kai borok bising tui China bai malai utabu China naing tikai China no help khai hini sai tongo borok ni sorojanto Yunus bo je tabuk sorojantro khai ni tamani ni notice no nana ni bagoi kaisa sorojantro khai tongo agete taukte busong norok Bangladesh no hada hamjak Bangladesh no support dekhai comments ni bisinti saklai di sungjudi ni Bangladesh bai sokia kai sinu paita mungnai sum hai bukung bara tona ni kesa bung thanai abuni bagui nu sum Bangladesh bai thangya abuni bagui sum Bangladesh ni birut kok ma salainai ro comments ni bisinti saklai di tei taukte busong India belai khenu chuk fan garango sogoi tong tingkha nini Turki je Pakistan no mani khani rohmani Pakistan no sabut khayoi Turki je samung khaimani Turki ni hoitebo je mani khaimani bondo khaijakka tei yang India ni mani khani mairung maikha gom ata thangmani jotono bondo khairi ka Turki rok tau borok bu sikya manjinai Turki rok bu wan lajak tei norok saimanna thikke busaka Bartha kotoni bagoi Russia ni Vladimir Putin bo je nangmani India no rohonai fighter jet rok aike tei norok dai saimanna air defense sakawotui missile rok phayakai ba fighter jet rok phayakai ohoina rok baimani aba hai air defense system tebo S500 rok rohori tongo unkai damni fighter jet rok rohori tongo aike sara bisho ni borok nugui tabok India no wan jago India ni yago Russia songbo kaham mani rohor tongmani bai aike belai khenu wana masingsa America pointo tabok India no turuk haksal ngui tongo India no turuk kirijaka kai America tong bom tui hai saimia yang Narendra Modi bai dos ba yar bondo hini saoi asa ka kai ham bising tikai hambia abo turuk sijagi phai tongo taukte busong o video no belai khe bujina norok sai tukdi norok nukhana chini Modi sarkar kono Bangladesh ni birudiya sudu Dr. Yunus ni birudi si abo jotono sawo Bangladesh ni borok bu sawo norok o video rok kaham kai naidi saimandi age saiman nai kubuita mo sung bising ni kokrok sinan nango saimanan nango biang tikai sung tam ni bagai kha koilai tam ni bagai sung tini juddo manglai aboro bu sinani khaidi age ji saiman nai Pakistan no tam ni bagai juddo khai hini kobang kok sawo Pakistan rok borong nai ni bolong ni borok sramoi India no attack khai payo aboni bagai Pakistan no aroni je bolong ni borong no ma kok kha abo hairo no sini borok kobang sia saimea ni bagai no ma sapayo taukte busong haike norok o video ni norok boba he video rok naina musung jak te bobtui kok thai rok khana musung tirprani kok de khana musung abon rok comments saklai di tirprani kok bu kobang ma asai tongo je sini borok tabuk bo
lagatar tongibu satok jagui tongmani musai aman yang tongmani jini borok belekeno lan chen klai tongkha BSF rok bai satok jagui tongo BSF rok bai bum rok phuti jerai tongo kai border area tongmani border area bong wanji tongmani kai kunungya sini borok kai tamni tong cost tong tamni bagoi sungkai jasa jaga phano satok jangnani obo hai rok kok tai rok kobongma tong tautai bokrong aborok ti phainai norok kok borok ok tai ti prasani bagoi tirprani khlana musongai tirprani busadi ang sabului sanai desh bidesh ni bai sabului sanai norok bujinani chai tok diani kokno akai asunu situ tautai bokrong norok joton kaham tongdi susu tongdi tini ni bagoi jotonon hain hai khulong pi kya